Assalamu alaikum, aijja Decembor 26 tarík 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Bangladecor border elaka hefazotolla buliyóre zorurot fore dé hórkot ókkol gorí zaibo dé hían Bangladecor torfóttu hoiyé. Mog bagi e Bormar hé saide kobza gorí félaiye dé híanolla. Yar age Bangladec ar Bormar border accíl dé 270 kilomitar elaka hían Mog bagir hátor mazé. Zogonor baade Bangladecor torfóttu e hotágan niyoliyóre aiccé dé. Bangladec Bormar border elakare solibálla zorurot fore dé héndilla karwai gorí zaibo dé hían Bangladecor bidec ozarottú hotá hoiya Muhammod Razibul Alome midiyare hoiyé dé. Bangladec Bormar border elakar mazé niyontron aníballa Arkan Armi e dhoilla sorkar no dé héndilla dhail loiyóre taallukat goríbar Bangladece sinta báfa gorénne buli hoiyóre riputar ókkole fusár goijjé dé héçe e zuabbán diyé dé. Ehónor thaimot Mog bagi e Bangladec Bormar border asé dé 271 kilomitarore kobza gorí félaiyé. Ar Arkanor mazé sobse takotuwar dhaíyo boinné. Híyar baade border elakar mazé Bangladecor militeri tainat gorá zaibo ki no zaibo, yíanore midiyaye fusár goijjér ar híanore faisala goríbar kessú cómoi asé buli hoiyóreyo zuab diyé. Ehónor thaimot borderore niyontron goríballa buli Arkan Armi e dhoilla sorkar no dé héndilla dhail loiyóre honóttor mazé taallukat gorá no zaibo dé hían Bangladecor torfóttu hoiyé. Ar e hotágan Bormar militeri sorkaror hañséyo hoiyé dé asé. Híyar baade Bangladecor hé saide aiyér dé Rohingya ókkolo goilto no dibo dé hían hoiyóre aiccé. Bormar bútore aró 4 lákor uore Rohingya asé. 2024 salor bútore 60,000 Rohingya noya bábe faraiyóre aiccé. Arkan raijjore Mog bagi ókkole kobza gorí baade hár iskul ar moktob ókkolot Moge banaiyé dé Arkanolla rastriyo gan hoó dé híbare gura fuaindóre forafori gorédde hían Mogor midiya ókkolor mazé zahér goijjé. Decór bútottu niyulaiyé dé hóbor mutabek, Mongdu Busidongot asé dé Rohingyar fuain ókkol ar moktobot foredde fuain ókkolore e Mog bagi ókkole banaiyé dé Arkanor rastriyo ganore forafori gorédde. Rastriyo gan hoó dé híba ekkán dec banailé forafori goré dé. Arkan hoó dé hían aijjó dec no bone, bagi ókkolor hátor mazé asé dé. Kintu Mog ókkolor erada mutabek Arkan hoó dé hían alok dec banaibó, hé mutabek hítara rastriyo gan só aró hókumotor oinno idara ókkolore tará cúru gorí félaiyé. Ar séçottu Rohingya hoó dé lofzó íbare Mog ókkole kobul no goré. Hítara Musolman buli hoiyóre kuwá bola goré dé Rohingya zatire. Yar age militeri hoiyé dé héndilla Bangladecóttu goli aiccé dé bali hísabe tará mane dé. Arkanor otoni hísabe tará no mane. Rohingyattu hári giyé dé otonore wafes faibálla Rohingyattu asé dé sairgúa hátiyaror dhái ettefak óiye, ar ettefak hían lattát kayem táiballa buliyóre hár uggúa dhaiyóttu kucíc táka foribó dé hían Rohingyar awam ókkole hoór. Bout bosór baade Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaiyór nomainda ókkol ekkán zagar mazé táiyore ettefakor hotáre tuli aní faijjé. Ar hítara becá-becí maincór moóntu ettefak óiye dé hían ekerar goijjé. Ehón ekerar goijjé dé mutabek moidanor mazé lamiyóre ettefak óiye dé hían hákiki dehá foribó dé yíano Rohingyar awam ókkole hoór. Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai ókkol hítarar ham óilde nizor decót goli zuddo jihad goríballa foóilla tredhing zorurot. Hé tredhing híinore ekkán fílor mazé zaiyóre luwa foré. Héndilla tredhing ókkolore hár uggúa dhaiyóttu juan ókkol loiyóre ekkán zagar mazé tredhing diyóre ar hítara bái bái dé hían, ar hítara ettefak óiye dé hían, ezzonor mazé ezzon loiyóre honó hásorot nái dé hían koumore dehá foribó. Ar hítara tredhing ókkol loiyóre ducmonor mukabelar mazé zuddo jihad gorí dehá foribó. Ehón zubanor uore ettefak óiye, kintu hákikotor mazé ettefak óiye dé hían dehá foribó. Dehá foribó dé yíano Rohingyar awam ókkole hoó hoiyóre aiyér. Rohingya zatir bútore hoyek kisimor hátiyar dóijje dé dhai tákileyo akosor mazé anbon accíl. Bout bosór fore ettefak óiye dé híanot Rohingya ókkol acá ummid óiyore aiccé. E Rohingya zatiye acá goijjé dé mutabek híanore fura goríballa zimmadar ókkolottu wadare falon gorá foribó dé yíano Rohingyar awam ókkole hoór. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.